Кылган, хол будуңарда далган-тараа, кежигерни чалап алган. Шупту чүнү болза ынчалдыр бистелерниң бо чаяакчыларның силер өргүн чонунга буян-кежик доктаазын дээш кылган хамык чалбарыгларын болза ынчаар эки кылдыр доктаадып алган бис. Ынчангаштың бо хүн болза мен девинден бээр болза микрофонга-даа алганып, йөрээп-даа, чылдың шынарын кысказы-даа чилеп узун сөглей бээр болза, улус-чон база берге-ле болгай, чалбарыыр, сымыраныр турар-ла дээштиң. Чыл болза чогум база дыка-ла коргунчуг, ындыг кадыг чылдарга хамаарышпас, чыл болза чымчак, буянныг, А чүге чымчак буяны чүвел, бо мында төскүлүг берге үе дээрге, чыл чымчак дээрге бистиң оран-таңдының тудуш чалбарыгар, оран-таңдының бо божун дээрге үнүш-дүжүдү-даа, өзүмнери, эм-даң оттары-даа, шупту чүвелер болза силерге болза кончуг эки кылдыр хайырлаар, чонум. Ол дээрге чүл дээрге, өзүмнер, үнүш-дүжүттер, эм-таң оттар, аржааннар дээрге силерниң болза кадыкшылыңарга хамааржыр. Кижиниң кадыы эки болза, кандыг ийик, шупту омак-сергек, бай-чараш, ажы-төлү өөрүшкүлүг. А бажың-балгадында, оран-савазында бир кижи аарып турар болза, шупту кижиниң сагыш-сеткили канчаар, уже сагыш човап бээрге деп, мынчалдыр дүвүрээр ийик. Ынчангаштың болза, божун болза, оран-таңдыңардан болза, шак-ла мындыг улуг чалбарыы, хайыразы улуг. Ынчангаштың болза, бо үнүш-дүжүттү-даа, кончуг чараш эки чылда болза, кодан-хаазаңарга база оран-таңдыңар дөмей саглаңныдыр, чараш ногаа-дүжүттү азырап, кандыг шөлдерге болза тараа-быдааны тарып дээштиң, шак-ла мындыг деткимчелиг ол улуг албан черлер-биле харылзаа тудар болзуңарза, силерге болза ээ көрген өөрүшкү-биле ээ көрген болза, ээ көрген авырал улуг болур ийин. Ынчангаштың шак-ла мындыг чүвелерни болза кылыр болзуңарза, кончуг чогумчалыг чыл. Чыл дээрге болза сарбашкын чылдыг кижилерге болза кончуг тааржыр. Ол дээрге болза ол кижилер-биле болза харылзажып, ол кижилерден арга-сүме ап, бот-боттарыңарга болза мынчаар эки кылдыр чоруур болзуңарза, кончуг чогумчалыг чыл. Аал малында кирип турар чараш чылдар болза база эки чылдарга хамааржыр. Божун дээрге шала кадыксымаар чыл дээрге ыт чылдыг улустарга болгаштың бо үдеп турар пар чылдыг улустарга болза кадыксымаар. Ол дээрге чыл эгези эвес, чыл төнчүзүнче болза, чыл төнчүзүнче дыңнап турда, сарыг бүрү үези, бо үелерде болза арай сырынылып, аажы-чаңы өскерлип, ол уруг-дарыыңарны база эскерип көрүп турар болзуңарза эки. Чылы кирип турар-даа мындыг уругларның болза аажы-чаңы-даа өскерлип болур. Черле шупту чүвени болза мынчаар эскерип көргеш, дораан-на кижи хол-будундан чедип алгаш, каяа-даа чедирер ышкажыл, чонум. Бурые-Хитке-даа чедирер номга-даа оруптур, хам-ламага-даа болза кымзадып артыжадыр дээн хевирлиг уруг-дарыыңарны чажындан тура сүзүктүг кылдыр өөредип ап болзувусса, кончуг эки болур. Чүге дээрге силерниң сооңарда дөмей-ле ажы-төлүңер турган, маңаа чалбарар үези кээрин, бистиң соовуста чоруур хамнар дөмей-ле маңаа кээштиң саңын салыр-дыр ийин. Чүге дээрге бо чылдар-биле болза кончуг эки кылдыр маңаа чалбарып келген чедип ышкажыл, ажырбас ба. Оон ыңай болза, чонум, бо чылын дээрге кижиниң оран-савазынга болза үен-даян, ындыг бо алгыш-кырыш дээштиң, үен-даян, арага-даржы дээштиң, шак-ла мындыг багай чүвелерни болза бодуңарже чагдатпаңар, чонум. Бо дээрге болза бир эвес аал-коданыңарга, ал-боттарыңарга, төрел-дөргүлүңерге ындыг кижи турар апаар болза, черле шуптуңар ээ көрнүп, канчап бардың, чүү чооп бардың дээштиң, силгип тудуп-даа тургаш болза, бир черге кээп дужаап-даа тургаш болза, өрү тыртарын болза, силерге күзээр кижи-дир мен. Чүге дээрге шуптувус эл-хол бооп, кожа-хелбээ бооп, төрел-дөргүл бооп чоруур болзувусса, ынчан хамык чүве болза кончуг шынарлыг боор аан. А чаа, бо кижи хей кижи ынча-ла ындыг дээр болзуңарза, ол кижиниң соондан база бирни туттунчу бээр болза канчаар силер? Хоржок, ынчангаштың бо чүвени болза кончуг эки кылдыр ада шуут-ла бот-боттарыңарны өрү тыртыжыңар. Бо чыл дээрге элбекшилдиг, ажы-төлге-даа, төрел-дөргүлге-даа, аймаа-биле болза кончуг эки буянныг чыл-дыр, чонум. Ынчангаштың болза бо чүвени болза мынчаар сагыырын силерге болза, чүге дээрге силерни мында сүзүглеп келген улустарны ындыг дивейн-дир мен, чонум. Силерден болза хөй кижи дыңнаар-дыр ийин. Ол 10 кижиден болза 100 кижи дыңнап болур, 100 кижиден 1000 кижи дыңнап болур. Чоп болбас боор, кижи канчап ындыг чараш черлиг, ындыг ыдыктыг черлиг, ындыг бай черлиг, ындыг эртинелиг черге канчап каас чараш кылдыр чурттап болбас боор, чонум. Силерге дээрге бажың-балгат тудуп аар, оран-сава тудуп аар, чараш эт-сеп садып аар, ажы-төл төрүүр, амыдырал аяк-шайын кудар дээн хевирлиг чылга болза бо кончуг тааржыр чыл-дыр. Эрткен чыл база чугаалап турган мен маңаа. Бо чыл дээрге сөөлгү кадыг чылыңар-дыр, чонум. Бо чылга дыка улуг дүшкүүр чүве-даа бооп болур, ындыг-даа болза, бо чылды эрттирип аар болзувусса, дараазында чымчак чылче кире бээр бис. Шупту чүвелер оожургап, дөмей бада бээр. Кайы хире-даа чүс-даа дүвүрээриңерге, ол дээрге бистерниң маңаа бо кодан-хаазавыска, бо Бо чер-чуртувуска ыяап-ла амыдырал дыка эки кылдыр уламчылап чурттаар ужурлуг бис. Ынчангаштың болза шупту чүвени болза эки кылдыр, эң-не эки дээди деңнелдиг, эң-не ыдыктыг черде турар кончуг кайгамчыктыг улустар бистер-дир бис. Ынчангаштың шак-ла эки дээди деңнелдиг кылдыр ажы-төлдү-даа сүзүктүг кылдыр өөредир, ал боттарыңар-даа болза шалбарыңны дуу соок-тур, дуу чылыг-дыр деп, изиг-соок дивейн, шупту оран-чуртуңарга шалбарыңарны кылып, аржаан сугларыңардан эм-домну чалап ап, эм-таң оттарыңардан чалап ап, дуу хөй 10 эмни ижерниң орнунга чаңгыс пак эм отту ижериңерге, ол дээрге силерге дыка хөй кадыкшылды хайырлаар дийин, чонум. Ынчангаштың болза силерни, сүзүктүг чараш чонум, кыштың соогу дивейн, улуг шалбарже кээп, ажы-төлүңер дээш шалбарып, аал-коданыңар дээш шалбарып, ал боттарыңар дээш шалбарып турар мындыг чараш чонумга, силерге болза чоргаарланып ханмас кижи-дир мен, чонум. Ынчангаштың аал-коданыңарга буян-кежик доктаазын, ал боттарыңарга кадыкшыл доктаазын, ажы-төлүңерниң ырак-чоокта чоруур өөредилге, эртем-билии өндүр чараш болзун, чонум. Ырак-чоокта албан черинде ажылдап, албан ажыл кылып чоруур чараш оолдарыңарның камгалалы улуг, быжыглалы быжыг болзун деп, шак-ла мынчаан йөрээп, сымыранып, чалбарып чоруур, чалбарып, силерге болза четтирип тур бис, хам чаяакчылар. Чедип келгеш, бистиң болза, бис-биле катай база өндүр буян-кежик доктаазын, чонум, өргүн чонумга. Өршээ! Курай, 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 курай. Мындыг дийин, чонум. Чүге мындыг ара-дүне када бо 5 шакта, 4 шакта эгелээр саң чүл бо, ужур-утказын бо билип көрүңерем бо. Черле бо дээрге чылдың, үдеп турар чылывыстың кудуруу кадыг болбас, эки кылдыр чылары чаларып чоруур кылдыр дом турар, өзек дом турар. Өзек домче ынчаан салгаш, кырынче ажыңарже эми үнүп кел чыдар. Чараш кылыңар, буян-кежик доктаазын дээш, чылдар аразынче коптун дыка улуг саң-дыр ийин. Бо. О, саң чүкей алган. Эр ажырбас, ана, Ону-мону шуут ана бо дораан болу бээр соксай берген. Черле чүү-даа болза, кандыг дажы-хем-даа болза, дөмей-ле үези кээрге, дөмей-ле савазынче кире бээр. Улуг дайын чаа дээрге, дөмей-ле үези кээрге, оожургап, хамык-ла чүве болза, бодунуң дуржузунче кире бээр деп, шак-ла мынчалдыр хамнарын чаар чугаалажып олурар бис. Ана телевидение чүү-хүү дуу чүве көөрге, дыка ону дүшкүүрлүг деп улустар коргуп-каргып турар. Ам бистер оожургаар үе кээр-дир ийин, бо чүге-ле ынчаар кончуг үреп тур ол. Чер-чуртунга ажыл-агыйын, амыдыралын уламчылап чораай, чон канчаар чурттап чоруур, шак-ла ынчалдыр эки кылдыр хандай чуртун эки кылдыр тудар, ам ажы-төлүвүс-биле карактап-каңгалап чоруур кылдыр эки кылып, саңнарын салып салбарып, камгалал-быжыглалдан кылып туруп көрээли деп ынчаан чогуп. Азы оожургаар үе кээр, ажырбас. Ам кижи-ле бир чаңгыс-ла кижиниң адын адаарга-ла, ол кижи багай-дыр деп турар эвес. Ооң артында болза ам ана кижиге көөрге, дыка-ла өске кижилер башкарып турар кылдыр ынчаан көөр. Бо кандыг ындыг чүвел, чаңгыс-ла кижилерге хамаарышпас чей деп турар дээр. Ынчангаштың болза, бо дайын-чааның чези болза, ана бөлүк-бөлүк мөөң туруп алган кижилер аразындан баргаш, бирээзинге шак ынчаан көстүр чорду. Салдарган. А, чылдың. Чыл буянныг, чыл кежиктиг, ажырбас, оран-таңдының ээ көрүүшкүнү эки-дир ийин. Черле ниити байдал кончуг оожургап, чымчак чылга хамааржыр. Мен дем база чылда кончуг кылдыр чонга тайылбырлап бердим. Чылы чоннуң база сагыш-сеткили, сүлде-хей-аъды бедик, улуг кежиктиг, черле кандыг-даа черлерден болза көрнүүшкүн болза кончуг эки болуп турар.